Será mejor que empiece a comer antes de que se enfríe o se caliente, no importa, una vez dentro todo estará a mi temperatura. Prepárate estómago, va a ser una semana larga. Peso actual: 215 libras, 97,5 kilogramos. Nuestra hambrienta señorita May se prepara para una comida familiar muy grande. Si estuvieran en casa, ya limpió los armarios para el desayuno y el almuerzo, ahora quiere desalojar por completo la casa de sustento. Peso actual: 215 libras, 97,5 kilogramos. Alguien tiene que limpiar esto, pero no yo, tengo mucho que digerir. Especialmente esa ave, no tuve que comérmela entera, pero es divertido sentirla en el fondo cuando me muevo, nadando debajo del resto de la comida. Peso actual: 337 libras, 152,8 kilogramos. May ha terminado de servirse la comida de toda una familia, disfruta sintiendo cómo se mueve el peso dentro de ella, así que tiene la costumbre de comerse el plato principal entero. Esto le genera tensión en su estómago hinchado, lo cual se puede oír a lo lejos cuando empieza a descomponer la comida. ¿Me van a despedir por esto? Creo que cada botella cuesta $500 y ahora están en mi barriga. ¿Por qué no pedí una pizza? En fin, iré a la cama, tengo unas cuantas noches para enviar todo esto abajo, no me pueden ver con este aspecto. Peso actual: 337 libras, 152,8 kilogramos. May se pone de pie, reflexionando sobre su decisión de albergar tanta comida. Cree que una pizza la habría saciado, pero era demasiado emocionante comerse todo lo que veía. Aunque estaba hinchada y feliz, le preocupa que su acción le haya costado el trabajo. Quizás la perdonen, pues lleva muchos años sirviéndoles bien. Como le gusta comer, sabe cocinar, sería difícil reemplazar a alguien así tan rápido. Dicho esto, está demasiado llena para conducir sola y vive demasiado lejos para caminar. No es que quiera volver a casa caminando con su atuendo actual, su vestido se le sube, dejando al descubierto demasiada piel, eso le llamaría la atención, haciéndola sentir avergonzada. No ha conocido a nadie que aprecie su apetito ni su capacidad estomacal, lo cual es increíble. Solo le queda descansar, digerir y disfrutar de la sensación mientras dure. ¿A dónde se fue mi pequeño amigo? No puedo encontrarlo, todo lo que siento es el resto de la comida moviéndose dentro. Peso actual: 337 libras, 152,8 kilogramos. May se dirige contoneándose a la habitación de invitados para descansar. No fue fácil. Con cada paso, el contenido de su estómago se movía con tanta fuerza que perdía el equilibrio. Se aprieta el vientre con fuerza esperando encontrar el pavo enorme que se tragó entero, pero se ha perdido debajo del resto de la comida. Lo último que May desea es que la encuentren con su vientre hinchado y su cuerpo al descubierto. Es una carrera contrarreloj para recuperar su figura de reloj de arena. Sin duda será un reloj de arena mucho más grande que antes.